Maliafam palcha kumsingli singohunga samari kunga mari wakting thagi taraga humduini ba langmai koiro numisida salai kongi mai kai dagi mayambu sumna taina punim jabal laksari salai kon ngasi mayamda lepak mayamda yawa pausana naba huduk cari wafam si waksin thasida kari ipa ipuna torum bagi karam na mangki bagi karam na hongki bagi haibedugi chorakpa wari wakong karadang ipan takpiram bai pun tambiramba karadang mayamda paudam jage thakta leipak mayamna khangbire madudi waksingi noma panbada kummamagi laien tairadana kumchanbagi thoram pangami haidana kumchanbabu Sembi khage ba mahak takta chairau bo onki chingthang khombaning thau mahak takta mapanda konthong mapanda sak thadok pa hauki haibagi masak ama mayamda tham khraba tungda amuk mathang amung tham kribana waksingi tarama thoini panba tarada ama thoiba Koro numita koro wanglen anganba koro on ipana kingarak pa matamda imoinu imada saku biyu lanku biyu mapari mamumadu masu sinbungak biyu senbiyu hairadana sahidu magi kurum khajang torbado Maiding musingthang khombagi haktakta mitoki lining Dipavali gi matau tamaga numidang ni matamda mai thanbagi masakse khongi ayuk nungthindadi mai thandana pareng thanbagi wahan thokto Laitabανina Dipavali dauna mai thanbagi pareng thanbadugi phajabadu miteina pamjabadagi numidangda ongi adugi mathakta mitoki Dipavali di mafam matungina Dipavali karamna pangthui haibagi yawawari tongan leijaragashu nongpok bharata awang nongpok oiba bharat sida chatnaba maram amadi ramga Sri Ramchandra ga Sitaga anina Ayodhya da halakpada Ravana singba Lanka gi halurakan halakpada Sita ima lae Sita ima di kanano Narayan gi loinabini Narayan gi swayang avatar oiribadi kanano Ramchandra ni Ramchandra gi nupi oiribi ima Sita dudi kanano hai matamda Narayan gi loinabidi Lakshmi ni hai aduna Dipavali nimitta Lakshmi puja taunaramba madu lakanda noma sangai nungda lengdana leibi imoinu imase imase tana Ayodhya puri da changakpado madugumadana Lakshmi na changakpani haidana imase launa jiba
aduna imoinu imabu iratpagi thoramse Lakshmi puja taubaga manana khankhiba madudagi mongma sangai dagi hendok tabi sangai nungda leibi palem imase pangi lairembi oina lawba haukiye wakchin gi taramathoi ni panba numita tauramba thoramsu taramathoi ni di ekadasi brata tauradana sara henba numitnina aikhoigi sak ising sadana haikat laikat tauradana taubagi thabak tudi nuai trabanina noma walingaida noma helaga tarani thoini panbada wakching gi tarani thoini panbada taugiye Hindu lining gi Hindu gi Jyotish Shastra gi matung inadi taramathoi panbasidi ekadasi oire aduga tarani thoini panba duadasi sidadi thoidokpa akaiba leitaba maramdi makoi gi dadi laisa leite thasi maigai leite mangmai chakpa leite aduna magi lamgi hudon matungina Hindu gi Jyotish Shastra Jyotish Panchika gi matungina di wakching gi tarani thoini panbase akaiba leitaba mitei gi dadi wakching gi tarani thoini panbase mangmai chae tha khuding gi tarani thoini panbada mangmai chae haibanate wakching tha gi tarani thoini panbase mangmai chae mangmai chakpa numita thoram tawbadi tawhidiye haidani pai puno hairami adubu aikoina Hindu dharma lau roba tungda Hindu gi chanabi matung inadi akaiba leitabanina tawrakkadoiba thabak tusu Lakshmi Devi na imungda ngoma sangai nungda changakpagi thoramga manana tawrabanina kaide haina ipai pusingna khalamba yai matamdugi ipai pusingna aduna taramathoi panbada tawrambado adusu tarani thoini da ongi ayukta tawrambadasu mai thanba yananabagi yenga akanda numidangi thoram ongi basumai tawrdana thoram anisima mathang pangthokpa loire mathangda maru oiba thoram ama pangame Kangla da pangamane karigi Kangla da pangbano hayade leipak miyam gi maleng gi thoram punamakse Kangla da pange maramde Kangla di koidou ne maleng gi su koidou ni haina mitei pai pusina khalle maramduna mafam asida pangba yadaba leipak ke thoram amata leite Kanglei pi barel na phambal tongdana leiba Kangla da leipak ke thoram pangakpadi hauna sane adugi damakta Kanglabu aikhoina laifam lel athoibani haidana haini Kangla da pangamba thoram di karino haibda malem leitauba malem leiphunba leitau leiphunbagi thoram amakhak matamduda pangam maramdi karigi pangambano hairadi konung amaiba amaibi singna khoyum khudam changdam yengnanaba sahi sigi maipok lang ho thok kadara ising isau thorakadara salan kanba lakadara leipak karamna tawrakadagi haibagi khudam yengnanabagi damakta kari tawrami hai matamda leithong phatpa leikhun phunbagi thawramse pangam adubu masisu aina thamjaningi badi karino hai matamda
सही अमगी येंबा याबा पांगदबा अफबा फतबा मयाम से करीदा तौरमगे है मतलब सही होबा कुम होबा से तौबने लाइगी खाइदो कदोबा खोरकदबा अफबा नीगदबा खोरकदबा सही अमगी ओइना तौबा लेपाक निंगथौगी मुंबा संकाइगी तौरपा मरक मरक की लाकपा मयामदुना मचित मचित लनाई लनाई की मियोई दुगी ओइरेदना लेपाक की ओइने तौए अदुबु सिंथंग खोंबा हाक्तक्ता सरक पूजा बंगाली की सरक पूजा का माननबगी दमक्ता वाक्चिंदा कुम होरंबदो तोगा सजीबुदा हौरे एप्रिल की तारीख 13 तौरनबा अदुना मतमदुदि वाक्सिंग तौरम थौरम सही होबगी थौरम खुदिंगमक्तो लोइनमक सजीबुद लोइ पुरप तारे सजीबुद पुरप ताराब मतमदुदि मालेम लेथोंग फाटपा लेखुन फुनबगी थौरमसु सजीबुद तौ तारे लाइगी खुदम चांदम येंगदब ओइबनिना अमाइबा अमाइबी सिंगना खुयुम लाइबु सेटना थाजबी ngakta oibanina सजीबुद तौगदब लाइगी खुदम येंगदब लाइगा लिसमनबा थौरमदो कंगलादा पांथोकपसि कीरिनी सजीबु थादा निंगथौ याथंगनि पांथोकतबदि यादे मरमदुना कदाइदा कमाई तौनी हामतन मदुदि कोंग्र तौरसे अदुना कोंबद करिगी होंगी हाइदि कोंगे हाइदि याउद्रे लेइद्रे कोंब यो वाहनथोक अमने कोंग हाइबजे वाहनथोक अनि चले इसिंग मपान जु कोंग को इसिंग मपान वाफम अमना कोंग हाइदि कोंगे लेइद्रे हांगे कोंब लमयेंब साबल लमथोक पाइदना लाइ हराउबद हाइनरिबजे कोंब लमयेंब हाइना मफम खुदिंगमक्ता इबुदौगी बेंदौगी ngasiदी कोंब लमयेंब साबल लमथोक नुमित थोए खुंजाई पाइपल मयाम खुयुम लाइगी थौगुनगी दमक्ता इपु इबेनगी थौगुनगी दमक्ता काबिरो हाइदना लाउरगा लाइ लमथोक चटपसी कोंबद लोइना चट यादेब कैसु कनास लेतीनी को अदु कोंबा हाइदि इसिंग मपान है इसिंग मपानदा साबलगी लम्माइदि कोंगन लेबा संजाबुंग दुगा लाइसंग मनुंगा दुम फाजन पुसंदना लेरंब लाइदो मपानदा पुथोरपगी थोरममने सिना आइना मयामदा हंगचनिंगी वाफमदी कोंबा हाइबसे वाहनथोक अनि सुई हाइबने अदुना कोंगे हरि याउद्रे लेइद्रे थौरमजु तौरी तौदबगजु मानहनगे हाइबदी मदु तौरुबगी फत्तबा मतम साधना तौबगी मतम हेंदोना तौबगी फत्तबदुसु लेपाक मियामदा फंगहल्लोय हारगदी तौजु तौबा तौदबगजु मानबा हाइदना थिरकपदा कोंबदा पांथोकी अदुबु करी हायरमे थाजबु थाओनरे कुमजाबु कुमोनरे हायरदना कोंबदा लेथोंग फाटखिये हाइबा पामदे थममे मरमदुना अखोगी लेरिबा वाक्चिंग थादा तौरंबा कंगलादा तौरंबा लेथोंग फाटपा लेखुन फुनबगी थौरमसे सजीबुद ओनगी मांग मदुदगी अमुक अतोपा
yamna amuk lakpa wafam amana kari lake hain tamda kongba tha koi wakching tha sida noma panbadagi na mangani panba pausigi marakta laipak miyamna noma panbada taunai wakching gi noma panba kumhauba numisida ning thawgidi mayam gi tawba loiraga laipak tilakadabane na mangani panba numisida taw kana gumba ngamhaudaba singna wakching thanung sida numit thabana phabama yengaga kumhau thane haina khallaga tawnubusu mayawi kaidawi haibdamba sengai singda seng hairame natragana magi mumu sangaida tara seng hairaga khurumnarame natragana khulladubu kuliba umanglaidu aduda chengbi chengba hairame kari gino haida cheng hai basidi punsini bagi chak hong jage nga hong jage hai bagi mathakta tekta kaidana nada yektana punsi ase leijage haidana hairakpa matamda koina tara cheng kat pagi masigi chanabi ama lerami masi adum mathang lakhidana koigi tawramba mayamdu numit hongdokramina tokri wafam amana mu sahi gi aroiba numita haidi mamang thagi sahi gi aroiba numita haipok chingi tharoi lokta singtek singthabagi thorom singtek singthaba haibane kumamagi leipaki damakta leiramba akal lathau sing leipaki kana raba thawai achangba mire lathoi ba singse moidi sianing debe khoina leipaki yai phanaba leipaki thau puhaninge maramaduna khoyum laina masing thekpada yauramagasu mathangi sahi sidadi maro sibu oyo aina masing thekpada yauramagasu theiba masing do amuk satpagi thorambu kamai tawada singthek singthaba haina kawan masi karamna tawrambano hairagadi anganbada sahi hauba numitugi wakchingi anganba ayukta korona mangal tholaptrinei matamda konungi amaibe singna tharoi lokta chatlaga tawramba thorom adubu karida ole nganna chatlaga tawruba thorom do nungaitre haidana asi thong chama nipan thingbiba ngamba chang thong chama nipan hangbiba ngamba namu taibang khelai nongdam biba khana chauba ipane khana chauba ipada thoni bane adugi thorom do asiba khaidok khaijin gi thorom ni hairadana numidang da pangtho banina ayuk tari thabak yam chille sahi haubagi nongma walingai da pangtho asi hairadana sahi hayengdagi di sahi haurani haibagi numidang do maduda singtek singthabagi thoromje pangare madudagi di kari la lamta thagi aroiba numit
कुंथ्रानी पानबसी कुंथ्रानी पानबा हयेंदगिदी सजीबु नोंग पालदुनी सजीबु नोंग पालकबा वाक्सिंग द तौरंबना सजीबु द ओलकपदगी लाइबा अहोंबदुनी को मरमदुना वाक्सिंग नोंग पानबगी अंगनबा अयुक्त तौरकपा पुंसी नीबा थौरम नीबा ताइबंग सिंग लौथो ओनिंबगी थौरम दो अमांग खाइदोपगी थौरम ओंथोक्तना नोंग वालिंगई हाइदी ममांग थागी अरोइबा नुमित ngasi sajibu da haure haina kalaji adu oitadi lamta thagi kunthani panba numito adugi numitu da singte singtha bagi thorom de tawre luri wa pham di kai no leipak ning tawgi thorom di thachi numita tawhi di hana degi chatnaramada थासी यदि थादु सीरबने थादी कनानो माले नेरेन हनबीगी मपारी अहन्ने अखोई पुनमक्तगी हल्ली बदी कनानो नुदाम थाजने मरमदुना अखोइना थामान पानबदा थौरम तोरपबु थाबान थौरम तवे था मागी परम चलक पबु इबुदौ ओइबा इपा ओइबा मागी मतुंग इल्लगा चटप थौरमने मदुगी दमक्ता पाखंबा हाइबदि कनानो हाइबदा लोइदाम थाजने मिन उबा पाखंबा हाइबदि लोइदाम थाजगी परम मतुंगिना माना हाइबगी मतुंगिना माना ताकपगी मतुंगिना थादा खोइरमदना तौरिबा थौरम सिंसिबु मादि कनानो मपा मसक खंगबने मपा मसक खंगब लाइनिंगबु करी कौइ पाखंगब लाइनिंग को अदुना मपा मपुगी परम दुदा लाकपने अदो कुंथ्रानी पानबदु करीनो हाइबदु लाइने मी चाये मी कन्नबगी थौरम दो मी चाब नुमित तौरेबा माइबा माइबी मयामदु कयाम याम नमोइदु खुदोंग थिंगाय ओइगे येमलो खोइगी लाइना मी चाबददी पाइपुना थौरम अमत्त तौरम दे तरानी पानबा कुन्नी पानबा कुंथानी पानबा मुझे लाइने मी चाहे लाइने मी चाब सिददी फत्रे लाइने मी चाब नुमित सिदा थासीजु ओइबा कोरु पागी मंगान फंगदबा कोरु मंगान फंगत्र मतम मंगाल पीबी गदोरिबा लोइदाम थाजई पागेसु मंगान फंगदबा मतम न्यूबदा मंगाल हाइबदुगी मतिक मयाय अमत फंगदबा न्यूबना ख्वाइदगी सोनबा मतम मदुदा असी अचंगी खाइदो खाइजिनगी थौरमदु तौवेबा अदुदगिदी मतम खरा लेरा कांदा नुंदांग अथेंबदा तौबदु नुंगाइत्रेदना नुंथिंदा मु तौरे थरोई लोकता तौरमबदो थरोई लोकतुसु मी मयाम अतोपा कोना लाकपा मी मयाम तासनगिदना थरोई लोकता तौबा फंगलक्तरे फंगलक्तरगदी थरोई लोकते खरा हंदोगा मनाक अनकपदा सिंगतेक सिंगथाबगे थौरम तौ थरोई लोकता करीगी तौरमे हाई पोक हाई हेबदी पंथौ इपाबु हाई को अखोई पुनमसे कनानो इपागी मचाने इमाना पोपीबने
मचाने कना इपागी मचाने इपागी महैने बिकुस मरम थवाई कनगे हायरबदी हई पोकपा हायबदि नौना ताइबंग सियु वाइदा तममबदो अनौबा मपोक पोकपा मफमबु करी कौई हई पोक कौई दुना हई पोक निंथौदा पुंसिनी नबने मफम अदुदा करिगी थरोय लोकता थोरम तौबनो मफम अदुददी पोकपगिसु अहौबने सीबगिसु चुम लाको पुंसी कोंचतगिसु अरोयबने अहौबसु ओइबा अरोयबसु ओइबा थाबदा इरोय लोय मफमबु थारोय कौय मफम अदुदा सीरगदब चंग हयेंगदि मथंगी कुमसिमदि नंग सीरोको हायदना तमंबा लाइपक्ता इरंबा मदो हायजे नोंजरग लैपाकी दमकने मियामगी दमकने थवाय चंगबने मिरेला थोयबने पंथौ इपाना कनबिरमो कलेमिमाना कनबिरमो हायदना निजबदे यादीबने मरमदि लाइ सिंजे हायजे निजरगदि लोयने उवा नापी सिंबी हैरांग लेरांग अखोइना अखोइगी तंगाई फद्रगदि सिगुम्बा मोम संगाई अमतंग साब तारे मरमना तला पामेल वांगथोय चाउथोयबा नहाकसे अइना मोम संगाई पुन लेमिनरसे हायरदना उरुल सकांद उदु उ अचौबदु यानबगी खुयुम चैबी चैथेंग फंगदेने माने याइनी करिगी महौसा खुसेम खुयुम लाई मरिम मयामजे मियोइबगी दमकता लेबी मियोइबगी दमकता सेमबी अदुना खुयुम लाइदसु सियु नारो हायना तमंबदो लैपाकी कानब मीने इरैपाकी ने इरमदमगी ने थवाई अचंगबने मिरेल थोइबने माकी थवाईददी कनबिरमो पिने बिरमो हायदना सिंग थेकिबदो सिंग सत्पगी थौरमदुदी अरोइबा लौथोक लौसिन तौनभम ओइबा मफमदो कदाइदा ओइरगेदा थरोइ लोकता ओइ मदुदा अमुक पंथौ इपाना नौना थवाई हापिए नौना निंसा हापिए मदुगी निंसादु फंगनबनी हायदना करम कांड तौरे सही हौबगी हयेंगी सही हौरनी हायबगी नुमिदांग थौरमदु लोयना पांगनग्रेदना पांगनग्रबनिना मफमदुना चटलगा यावरुबा ngamdabaniना कैदौरे सैरावबा नोंगो वाटलिङैदा लाई थरोइ चाओ थरोइदु चाबन चुप्पा मतमदा चिंजन चिंजनदना चुप्पा मतमदा आदगी तौरकबा मदो चिंजन बिलिपनी थाजबने दुना सैरावबा नोंगो वाटलिङैदा थरोइ चाबा हायबसे मसी लबुक थरोइ नते लाई थरोइ निको कोजेती थरोइ चारे दुम यारबोनिंग लबुक थरोइ करिका तुम सानरे लाई थरोइ चाबग लिचतसे असिदा लय लाई थरोइ हायबदी करिगिनो खोयुम लाइगे लाइफमदगी खोयुम लाइरी लिचत यावना चिंगगा चाब अदुना असुमना लाकांदा सैरावबा हायबा कोई कुमचनबगी थौरमसे मदुगी अयुक्ता पांथोकदब लाएन ताइबगी थौरमदो नोंग वालिङैदा सिंटेक सिंथाबा ओनगी अदुमना सिंटेक सिंथानदना लाकपा मदुदा थरोइ लोकसिदा लोक अमा चेले मसिबु चिंजुम लाइजा अथोइबा अमा चेले मसिदी करीनो कमाई तौबनो हाइदना हंगदि अथुपने हाइनै पाइ पुना थनमे खनबियो अदुम थोकनेबा
adubu ipai puna madudi takai de ye namunge hairam nina adu madi mayamda phongna hekta haidok pun itik oide ipai puna warogani khalle aduna madugi duda aikoina tharoi lokta aikoina laidu koirama kanda tawrapagi thabak su hongakibasi ahan badadi karam kana tawrambage hamtamda waksin thagi angan ba ayukta sahi hauba numita kumgi laken tairakpada thabak sigdo yum mo sangai dana taibang leipak miyamna masana tawragaju leipak ning thogi oinadi haibung singda chatlaga tawrombaneba maiba maibi yauna pena kongba yaung tawrombane ado nongma walingaida ongre matam ongre thasi nimitta koina tawgre thari bara phatta bara mayam khanbi adu asumaina tawra kansida sagi karamna pangthokadage haibadudi tungan bawane chenghongba thawmama sengai chenghongba thawmama tawramba madu mangani panba jipaugi manungda tahudragasu noma numit thaban afabama yengakanda chingbi chengba haina adum khorambiyo yaye maramdi kari hairamge haimatamda mana pamchaba koilo nongmit singpum mama leplaga singphu masa phanna hairang leirang thenna singpi chengpa haina athem loipot semna napa ngangau yauna koilo na khingara pada irat na bagi thorop amakha tawreba hanadi sida ngapa ngangau yauna yormdi hanade adu kon amuk masi khorba matamda nga hapagi chanimsi amuk laksilakpada laida nga katpagi wasi yam kan hainare ngarang nahamdagi laina sembadi mi junga su lai luing semini ne nga de ahing bane madi achat pachat tabak khaido pagi manungda chatpane achat pa oibanina masu ai khoi gumbane laida nga katpadi khoyum laida nasa chaw haibaga bane mana sembanina khoiji magi masani hairaga aina aigi chinjak chabana tungan bane karisu chadaba samuhakchang pandaba pokpa siba naidaba khoyum laida nga katpadi chasu charoi dabdu karigi kalen na chado hatu e thonge chaw hairene hauna barapasi torumdi ha aina taibang aina ai chinjak oina chabadi tongan bane kaine saji chaine linna hangoi chaine hangoina timkang amuk chaine mathang magi chinjak oina chanara pagi process di tonga bane bisidi kuyum lai do masigi paramda chingsin yade adudagidi amuk lapa wafam amana khoigi lairib loidam wakching tha se masida khoida yamna nungsiba wafam amakak laidi loidam siktham tha hai sikna ingna kaibi kairel naiba thani
Lungang sambule hairaga panthau ipa haina kaubada hau haina paukumi haiba. Lutung sambule hairaga palem haina kaubada hau haina paukumi haiba. Palem panthau na amatta oiba thadi wakching thani. Makong ye na koro nongda thengba makong oina malem da lepa. Thakka tuga punna Kuyum masak utpat hati karino wakching thane. Aduna wakching thadi tharel me tha pun maktiga thoi bane. Pale mama panthau mapatu na khoiram ge hairabadi wakching thane. Wakching tha phatta banati. Lining pare chet ka dabat thane haibadi palem panthau khoiram je ka dabat thane. Koro nongum panda malem leida kabok sai bugum pingau thobugum tarakpa likla liklu yai tarakpa panthau ipana thaja pakhang bana thareima masak launa malem khongum lakpa thadi wakching thane. Tharai me imana malem khongum maktragadi likla liklu tarak oye likla liklu tarakta di taibang da mana masing hauro ye ikoi hingmang oye. Nong chudaba matam da pambi singna karigi haubano likla tabagi haubano. Kanana pori tharai me imana pora. Aduna thaja pakhang ba panthau ipana pale mama unaba lakpa thadi kari thano wakching thane. Adu nonggi magi maphambu phunga sangbi palen imagi nakta tharai me imagi mapham khai. Duna tharai ma khongum tha kawe. Thaja pakhang badi aikoi gi damak thabum khudingi sibiba karigi myuba gi damak thabum khudingi hingbiba pokpa siba naiba taibang ni hairadana namu taibang myoiba singda takpiba maikai salai tambiba panthau ipana thakta su mathau pangba khada su mathau pang adu nunggi mabu ngongba sangai nungda ure paba oina mayam khurum da bane ure paba haise ure amalai dana ure paba haibo jatra paba hainai ko kanano haibda thaja pakham aduna ure paba gi mathau su yame made amai bane made loi khange ba aduna maiba pham magi manakta maiba pham thai mana lakpadi taibang gi yai phanabagi damakta malem khongum maramaduna chingkhai dagi thorakpa korona nongba sangai nungda urep oina lengchen garaba matamda chingkhai maikai da magi mahut china kanana lephowe thaja pakhang bana lephowe urep pabana lephowe aduna haijage nonjage chanjage hairabadi karino chingkhai di chanja thongne hairabadi paibu thoram mayamji masiga mari lainaba thoram mayamji kari da pange wakching thada pang wakching thada
luhongam de wakching thada kot tagi phau kai de ko kadi you know wakching thada urep chung tamam de phatabane na lobana te wakching chitham tha hai chitna ingna chitna layadaba kaibi kairel pankatpa panthau mapagi kokpi koklen oiba wakon pungda nawa nauyum saba thane ingna chitna kokda layo lengdana layadaba khoigi awang kobru super panthau ipabu koina untaruk iriba waw taruk ithaba haidana sai thane untaruk iribagi iri tha ahanbadi wakching thane wakon pungda chingkhatpa taibang na sahigi matam na wakhal choiraklaba matam sahi ahal oiraktana haigadabana haidaba hairoidabana haidokhiba pukninga pangalga hakchanga ahum ase tinaraktaraba adugumba matamda ipa ipuna wakching thada khoyum leitai narame Bible on you one. Karigi, cook is in a England lady, cook is in a bushum head lady. I quit the tabacto was a low pay. To not Ipan, heavy with the Imana, Taki with the Karitaki, watching Tadi, lining Tani party. Kuyum lining Joe, Palem Kurum Joe, Panto Kurum Joe. Wakching thadi yumpham semba thane phaidom haigat pathane aduna wakching thagi maram jidi thabadane loba khamba nai roye panthau ipagi matik mayai punama wakching thada yawe palemi magi matik mayai punama wakching thada yawe karigi yengbadadi tha macha amakak oiba khongnang maru macha sira khongnang pambi am yaurineba khongnang pambi gi maru mahaidu gi manungda maru mayam palidana adugi manungda yauriba mahaidu gi manungda yauriba maru mayam do madugi maru amamamda khongnang pambi achau mai yawe madumai tawdana miyoi bagi mapung phaba mi ama oirakpa thawai achangba mirera toiba oiraktana samuak changna chauba oiraktana thabak tawrakadaba leipak khunai nganglakadaba mayam je masi kadaidano taibang liklu yaiduda lui yaurine natra taibang liklu yaido mapung phan nabagidamata maru semba thado kaino wakching thane aduna wakching thabo koina lumna ipai puna lorami laibak thibadi wakching thasi yam ingba tha oina launadana ko madagidi luhongbasu yadaba phau khaibasu yadaba yam jungo chadaba tha dona launa gireba ko aduna wakching thagi wahan thokse hongre thauram hongre wakching thadi pai pur wakching thadi
ꯋꯥꯛꯆꯤꯡꯗ ꯅꯣꯡ ꯆꯨꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯐꯝꯗꯣ ꯂꯩꯍꯩꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅꯗ꯭ꯔꯅꯤ ꯀꯨꯝꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯆꯨꯕ ꯅꯣꯡꯗꯣ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯅꯣꯡ ꯈꯨꯡꯕꯒꯦ ꯅꯣꯡ ꯇꯝꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯉꯀꯥꯟꯗ ꯀꯨꯝꯃꯗꯨꯒꯤ ꯆꯍꯤ ꯂꯦꯞꯄꯝꯒꯗꯣꯏꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯌꯥꯏꯐꯕꯗꯨ ꯂꯦꯞꯄꯛꯀꯗꯣꯏꯅꯤꯅꯤ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯨꯅ ꯇꯝꯃꯦ ꯀꯧꯅꯨꯅ ꯇꯝꯃꯦ ꯂꯣꯌꯥ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯇꯝꯃꯦ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡꯅ ꯇꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯤ ꯋꯥꯛꯆꯤꯡꯗ ꯆꯍꯤꯗꯨꯃꯒꯤ ꯅꯣꯡ ꯆꯨꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯧꯔꯛꯀꯗꯣꯏꯅꯦꯕ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯊꯥ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤꯅꯦꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯊꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯇꯥꯛꯄꯒꯤꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯝꯇꯥ ꯊꯥꯗ ꯁꯔꯣꯏ ꯈꯥꯡꯉꯦ ꯆꯍꯤ ꯋꯥꯠꯂꯤꯉꯩꯗ ꯁꯔꯣꯏ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯥꯡꯗꯣꯛ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯆꯍꯤꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯁꯔꯣꯏ ꯈꯥꯡꯕꯅꯦꯕ ꯂꯝꯇꯥ ꯊꯥꯗꯗꯤ ꯁꯔꯣꯏ ꯈꯥꯡꯉꯤꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯍꯤꯅ ꯂꯝꯇꯥ ꯊꯥ ꯂꯣꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯍꯧꯋꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯨꯝꯕꯗꯨꯒꯤ ꯇꯝꯃꯛꯀꯗꯣꯏꯕ ꯅꯣꯡꯈꯣꯡ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯋꯥꯛꯆꯤꯡ ꯊꯥꯗ ꯅꯣꯡ ꯆꯨꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤꯑꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯍꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯣꯟꯅ ꯍꯧꯋꯦꯕ ꯃꯊꯛ ꯃꯈꯥ ꯏꯑꯣꯟ ꯑꯣꯟꯅꯕ ꯂꯣꯖꯤꯀꯦꯜ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯔꯤꯖꯅꯤꯡ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯔꯦꯜ ꯑꯃꯗ ꯃꯤꯇꯩ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯍꯤꯡꯉꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯐ ꯐꯠꯇ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯈꯟꯕꯤꯕ ꯉꯝꯕ ꯑꯆꯨꯝꯕꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯔꯥꯟꯕꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯈꯨꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯒꯨꯝꯅ ꯂꯦꯞꯄꯤꯕ ꯉꯝꯕ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯄꯥꯛꯀꯤ ꯐꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯄꯔꯝ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯄꯥꯛꯀꯤ ꯊꯧꯔꯝꯂꯣꯟ ꯂꯩꯄꯥꯛꯀꯤ ꯆꯠꯅꯔꯣꯟꯁꯤꯡꯁꯦ ꯄꯨꯔꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕꯤꯕꯁꯤꯅ ꯈꯟꯕꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯆꯥꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯐꯥꯏꯅꯦꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯖꯗꯦ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗꯤ ꯈꯨꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯒꯨꯝꯕꯅꯦ ꯈꯟꯕꯤꯌꯨ ꯅꯩꯅꯕꯤꯌꯨ ꯅꯩꯅꯕꯤꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥꯛꯇꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯪꯒꯠꯆꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯈꯔꯁꯦ ꯃꯁꯤꯁꯨ ꯁꯂꯥꯏ ꯀꯣꯟꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯄꯨꯊꯣꯛꯆꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯈꯔꯁꯦ ꯃꯁꯤꯁꯨ ꯃꯆꯥꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯈꯔꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯅꯣꯡꯂꯨꯛꯅ ꯊꯝꯖꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯋꯥꯛꯆꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯥꯏꯔꯣꯏꯗꯕ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯈꯤꯕ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕ ꯋꯥꯠꯄ ꯃꯊꯛ ꯃꯈꯥ ꯑꯣꯟꯅꯕꯀꯌా ꯊꯣꯛꯑꯝꯕ ꯌꯥꯏ ꯇꯥꯏꯕꯪꯅꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯗꯕꯅꯤ ꯑꯄꯪꯕꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯍꯥꯏꯖꯔꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯍꯩ ꯍꯌꯥ ꯍꯦ